Hofi atu e tau whakalawhalahi atu ki mtulu osi. Ko hingoa haku ko Leitualaalemalietoa, len lolokini ki motu pāwihi. Ko au, ko i whiwhine, ma hi motu fulufulu ala ko Niuē. Lahi mahuinga he tau whetū ke he hadautolo do tangata Niuē. Mo he halautolo a tau pulotu me tau iloilo, he hadautolo tau mamatua, tau tupuna, mai he dovaha. Ko i whakamanatuanga he Matariki, ko mai kia ke liu mana tuki tua. Mo e whakaue o i tulutulo ke he hadautolo tau tupuna. Ko he hadautolo tau tangata mahuinga, ko tau pau malolo, ne tumau e whiaki, tumau e whakamunuinaanga, ke he hadautolo tau ngahua ma anuiha. Si koe mga hala Matariki foki ke mauai tau tolu e whakamawhanasianga mai he tau tupuna, halau tolu tau akunakianga, tau whakaakoanga, kia tau tolu tau atuhau. Pia foki ke hea tau tolu tau tangatanga hua whanua, ha tau tolu tau matakainanga ka watu ke takawhanga he tofia. Koe whakamanatuanga he Matariki. Liwa ki atu ai tau tolu tau manamanatuanga ha tau tolu, me manatu ha tau tolu tau tupuna i ne aho mua. Pihia foki me tau ngahua ko whakawhita tau tolu ke he mga ahu nei. Mo e whakasilaanga he tau tolu tau waka ki anuiha. Pihia e mamanga mo tataianga he tau whamanatuanga he Matariki. Ko e whakakiseanga he tau mga hala. He hadautolo motu ko Niuē. Pehe mai e taha lolongo ne whasia i he asafo whasi lolongo ko naki puheke. Ko i fui Matariki ne kikila mai he langi ho liki ho, liki mai. Kia tūtanga loi whakalawhanoi he atua, ke tau amamana ki anga osi ke lata mo e whahitapu whamanatuai e Matariki. Niuē, ki mua!